Wakin wayqinchiskuna mana yachaspanku 12 uvaschakunata kunan Año Nuevopi mikhuyta yachanku. 12 uvasta, chaymantaqa imachatawan ruwanku, chaymantaqa rantiykunku kay q'illu p'achachakunata, calzoncillochakunatapas q'illuchata, chaymantataq misturata rantirakamuspa wasinkuman t'akayunku, wasinku qhipankuman muyurachinku. Wayqikuna panaykuna, chayqa manan cristiano católico ruwayta atinmanchu chaytaqa wayqikuna panaykuna. Chaykunaqa ashwanpas mana Dios riqsiq runakunallapaqmi kashan. Chaytan mana yachaspanku wakin wayqinchiskuna ruwashanku kunan p'unchay. Chaymantapas punkuchankuman k'askarachinku qolqechakunata, espigachakunata, no sé, kishkachakunata, herradurachakunata. Chayqa wayqikuna panaykuna sutin supersticionkunan. Imataq chay supersticionkunari? Supersticionkunaqa kashan kay buena suerteta otaqmi mala suerteta apamusunki anchi iñiychakunan chay kashan. Iñiychakuna. Ashwanpas huk cristianoqa, huk cristiano católico, Dios munakuq, Dios riqsiq, Bibliata ñawinchaq, chay cristianoqa manan chaykunataqa ruwayta atinmanchu, manan iñinmanchu chay supersticionkunapiqa, manan wayqiy panay misturachakunata t'akayashasunmanchu. Chayqa basuran. Basuratapas wasikiman t'akashawaq aqnacha chayqa kanman. 12 uvastapas buena suerte nispa paykunaqa tomayshanku o vinopipas o imapipas mikhuyashanku. Wayqiy panay, manachu Señorpi confiakunki? Chaytaq qan huk laropiraq suerteta qan maskhashanki? Ashwanpas wayqiy panay, Señorninchisqa tukuy atiyniyuqmi. Chaytan nishawanchis kay Evangelio de Lucas capítulo 1 versículo 37. Para Dios nada es imposible. Dios ninchispaqqa mana imapas mana atikuq kanchu. Paymi tukuy atiyniyuq. Chayraykun cristiano catolicokunaqa manan chaykunataqa ruwasunmanchu noqanchis. Wakinkunaqa p'achankutapas kunanqa kanayshanku. Kananaytaqa wayqey panay siquiera intirarapia allpaman p'amparapuy. Imataq, a ver, noqanchis rimanchis contaminayashanchis, q'oshñayashanchis nispa nishanchis, kanayashanchis nispa rimayashanchis, pero manataq noqanchis practicanchischu. Mejor p'amparapusunchis allpa ukhuman, chaypi kapushachun, ismupushachun. Otaq sichus allinraq p'achay kashaqa, pillamanpas regalarapusaq, qorapusaq. Pero imapaq kanayman? Haqaynaraqta carrokunaq q'oshñinkunaraq khaynaraqta kay pachanchista q'oñirichishan. Hinallataq hatun fabricakunapas y noqanchispas kanaspa p'achata kanaspa yapashallanchistaq. Manan kanayta atisunmanchu wayqikuna panaykuna cristiano catolicokuna. Chayta noqanchis yachananchis, Señorninchista respetaspanchis, porque kay pachataqa, kay mundotaqa, kay wasinchistaqa taytanchismi qowanchis. Paymanmi noqanchis respondenanchis allinta noqanchis kay pachapi ruwaspanchis. Entonces chay supersticionkunataqa mana noqanchis creeyta atisunmanchu, iñiyta atisunmanchu kay buena suertekunapi, q'illu p'achakunapi, misturakunapi, 12 uvaskunapi. Manan chaykunaqa Señorninchismi tukuy atiyniyuq. Payllapin noqanchisqa confiakunanchis. Chaytan niwashanchis qhawari Proverbios capítulo 3 versículo 5. Chaypi qhawan khaynata niwashanchis. Confía en el Señor con todo el corazón. Señorninchisman hap'ipakuy tukuy sonqokiwan nispa nishan. Noqanchisqa paymanmi hap'ipakunanchis. Imarayku? Porque paymi tukuy atiyniyuq, todopoderoso. Manan kay misturakunachu buena suerteta qowasunchis. Manan imatapas chaykuna qowasunchu. Yanqa umallaykipi chayqa iñishanki. Diosta saqirispa qan iñishanki chaypi. Wayqiy panay, ashwan ashwan Santa Misaman risunman, llapanchis familiapi, kay Año Nuevopi chay cosaskunata, misturakunapi, q'illukunapi creeshananchistaqa Santa Misaman familiantin bendicionta chaskimusunman, comulgakusunman, confesaykusunman. Eso es lo más bonito, hermanos. ¿Por qué tienes que estar creyendo en esas supersticiones? Confía en el Señor con todo el corazón. No te fíes de tu propia sabiduría. Nishami, amataq qan kikikiq yuyaynikimanqa k'ashkapakuychu. Noqallanchispaq yuyallanchisman kay misturachakunapi creeshanchis, kay 12 uvaschakunapi noqanchisqa iñipakushanchis. Ama chaykunallapi noqanchis iñisunchu, ashwanpas Señorpi confiakusunchis, payman k'ashkapakusunchis. Paymi tukuy atiyniyuq wayqiy panay, cristiano católico masiy, tukuy ruwasqaykikunapi Señor Diosta yuyariy. Paymi chiqan ñanninta pusasunki. Wow! Ima ruwasqanchispipas. Hay veces noqanchis piensanchispascha riki 12 uvasta mikhuruspaqa watantincha riki 12 mesestaq kaspaqa allinta purirusaq nispapascha piensapakunchis. ¿No es cierto? Misturata t'akaspapas buena suerte nispapascha riki. O si no, calzón amarillo rantirukuspapas riki ashka warmiyuq kasaq nispapascha riki nisunman. Bueno, pero wayqey panay, sichus Diosninchisman confiakusunchis chayqa, paymanpuni, paytapuni noqanchis imapipas riki, ima decisionpipas noqanchis paymanpuni noqanchis k'umuykusunchis, paymanpuni confiakusunchis chayqa, paysi pusawasunchis allin ñanninta, paysi purichiwasunchis chanin ñanninta. Mana wayqey panay chay q'illu p'achakunachu pusawasunchis allin ñannintaqa purichiwasunchis, manan chaychu, ashwanpas Señor Diosninchismi, paymi pusawasunchis. Manachu confiakunki, manachu qan iñinki tukuy atiyniyuq kasqanpi? Chaytaq chaykunataraq noqanchis iñichasunman, si supersticionkunata ama wayqiykuna panaykuna chaypiqa iñisunchu. Chaykunaqa kay mana Diospi iñiqkunaq ruwayninkunallan chaykunaqa. Manataq Diospi iñinku chayqa chayllapipas iñinkuya paykunaqa. Pero noqanchisqa kanchis cristianos, creyentes en Dios. ¿Para qué te puedes mezclar con cosas del mundo? Mana qanqa mezclakunaykichu kay cosas del mundo anqa. Ashwanpas wayqey panay, amaya q'illu p'achakuntaraq rantiykushay, q'illuchata, q'illuchata kama, q'illuchata kama, nispa. Ama wayqey panay. Mejor q'illuchata nistashanaykimantaqa hakuchis Santa Misaman, familiantin, llapanchis risunchis, bendicionta chaskimusunchis taytanchismanta. Paywan kuska purisunchis. Paymi noqanchiswan purinqa. Paymi purichiwasunchis, makinchismanta rampawasunchis. Paywantaq kasunchis chayri, pitaq noqanchistari imanawasunpasri. Llapan watantinpipas allinllataya purisunchis. Sasachayña hamuqtinpas paywanqa lluqsillasunchis. Mana wayqey panay manaqa sasachayqa kanqachu. Kanqan sasachayqa ari, pero paywantaq kasunchayqa lluqsillasunmi chay sasachaymantapas. Anchitan wayqey panay iñinanchis. Wakinkunaqa niwanku, ay wayqey noqaqa waqayllan waqayllan watantin, sufrillan sufrillan, unquyllan hap'ishawan niwanki. Pero wayqey panay, maypitaq Diosninchis niwaranchis, manan cruzñiki kanqachu nispa. Cruzñinchisqa kallanqan, sufrimientoqa kanqan, pero piwantaq kashanchis, Señorwanmi kashanchis, Señorwantaq kashanchis chayqa ñawpaqllamanmi purisunchis, wañusunña chaypas, wayqey panay, paywanchá ripusunchis, kawsasunña chaypas, paywanchá kawsasunchis, paypaqchá kawsasunchis, paytachá servisunchis, paypaq voluntadnintachá ruwasunchis. Wayqey panay, que se haga la voluntad de Dios, Diosninchispaq munaynin ruwasqa kachun, ama noqanchispaq munayninchischu, ama noqanchispaq yuyayninchischu, anchita kunan, kunan wata nisunchis. Chayrayku qankunata niykichis, feliz año nuevo. Diosninchis musuqta ruwachun noqanchispa sunqunchispa imatapas. Allin kusikuy musuq wata kachun wayqikuna panaykuna qankunapaq sunquykichispaq. Pero Señorwan ama sapallanchischu. Noqan rimayramuraykichis, turachaykichis, wayqichaykichis, Valentín Cruz Turpo, huk kutiña tuparukusunchis.